Saa^lo^morn nyei nzung, 282 wuov pin sou, ninh nyei zaang, da'betv zaang da'yietv yiemc. Baan, maiv duqv meih zoux yie nyei gorx se juangc maa hopv nyorx nyei muoz-doic. Se gorngv hnangv naaic, yie yiem ga'nyiec maengx buangh meih, yie ziouc som meih, yaac maiv maaih haaix dauh mangc piex yie. Da'nyeic yiemc, yie ziouc dorh meih bieqc yie nyei maa nyei biauv, se dorh mingh taux njaaux yie wuov dauh. Yie oix bun meih hopv ndaangc nyei ga'naaiv piux daaih nyei diuv, bun meih hopv yie nyei ziqc liouh biouv nyei diuv. Da'faam yiemc, meih nyei zaanv, meih nyei zaaix jieqv buoz yiem yie nyei m'nqorngv ga'ndiev. Ninh nyei mbiaauc jieqv buoz qam jienv yie. Da'feix yiemc, O Ye^lu^saa^lem nyei zuangx sieqv aah! Yie kuinx meih mbuo, maiv dungx la'nyauv yie mbuo, sueih yie mbuo hnamv taux buangv hnyouv. Norm hoc dauh gorngv da'luoqc diuh nzung zuangx sieqv. Da'hmz yiemc, haaix dauh bueix jienv ninh hnamv nyei mienh yiem deic-bung-huaang faaux daaih sieqv, yie yiem ba'jauh ndiangx ga'ndiev heuc meih nyie, yiem wuov meih nyei maa weic meih mun kouv, yiem wuov meih nyei maa yungz meih daaih. Da'luoqc yiemc, tov bun yie yiem meih nyei hnyouv hnangv mborqv jienv yienx nor, hnangv yienx yiem meih nyei buoz zoux norm jangx-hoc, weic zuqc hnamv nyei jauv ndongc daic nyei jauv henv. Mueic jieqv hanc ndongc yiemh gen ciouv. Ninh cupv njopv cuotv hnangv douz mbietc, hnangv hiaangx haic nyei douz. Wuom camv maiv haih mietc hnamv nyei hnyouv. Wuom yiemx yaac maiv haih zom zemh daic. Se gorngv haaix dauh dorh ninh nyei jaa-dingh ga'naaiv yietc zungv oix yienc hnamv nyei hnyouv, wuov dauh ziouc zuqc zuangx mienh mangc piex taux daauh sieqv nyei gorx. Da'betv yiemc, yie mbuo maaih dauh muoc faix, ninh nyei nyorx maiv gaengh hlo. Mienh daaih tov ninh wuov hnoi, yie mbuo weic yie mbuo nyei muoc oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'juov yiemc, se gorngv ninh benx zingh laatc, yie mbuo ziouc yiem gu'nguaaic cie ceiv nyaanh lauh. Se gorngv ninh benx gaeng, yie mbuo longc da'suqv ndiangx daqv si^ndaa Zongh ndiangx benv weih jienv sieqv. Yie se ziangh zingh laatc, yie nyei gorx yaac nyorx yaac hnangv laauh. Naaiv ziux yie hnamv nyei mienh nyei m'zing mangc, yie buatc ninh duqv baengh orn dorn. Saa^lo^morn maaih nzong a'ngunc huingx yiem Mbaa^an^haa^mon. Ninh zorqv ninh nyei a'ngunc huingx bun mienh gouv. Huingx gu'nyuoz nyei biouv, dauh dauh goux huingx nyei mienh oix zuqc cuotv 1000 norm zinh bun ninh. Mv baac yie ganh maaih yie ganh nyei a'ngunc huingx yiem yie nyei nza'hmien. O Saa^lo^morn aah! Wuov deix 1000 norm zinh se bun meih. Wuov deix 200 norm bun goux biouv nyei mienh. O yiem huingx gu'nyuoz nyei sieqv aah! Caux yie zoux doic nyei mienh oix muangx meih nyei sing-qiex. Tov bun yie muangx haiz meih nyei qiex. Yie hnamv nyei mienh aah! Tov meih siepv-siepv nyei daaih hnangv dauh jung fai hnangv dauh njaih-gouv lunx ganh miev ndaang nyei mbong daaih. Saa^lo^morn nyei nzengc mi'aqv. Yie naaiv mingh I^saa^yaa oc. Mingh borqv mingh mv bung naaiv I^saa^yaa. Liuz tov meih mbuo longc hnyouv qaqv tengx yie mbuox doic oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.